Tere! Täna vaatame siis täpsemalt, kuidas Google Meetis ekraani jagada. Seda ekraani on mõistlik jagada ainult siis, kui tõesti sa pead oma aknas mingit tegevust näitama, sest kui inimesi on koosolekul palju ja õpilased on telefonidega, siis ei pruugi selle ekraani jagamine väga hästi õnnestuda. Aga kui te soovite ekraani jagada, siis siin all on nupp Esita nüüd. Ja kindlasti võtke siis kogu teie ekraan, muidu te ei saa valida, missugust osa te täpselt jagate, kogu teie ekraan. Siis ta näitab siin praegu seda seisu, klõpsate siin peal, siia peab selline raamistik ümber tulema. Jagamise nupp peab minema aktiivseks. Nüüd võtate jaga ja siis valite nüüd siit alt äärest, olete siis kindlasti teate, kus teil see asi paikneb, panete enne valmis selle faili ja siis avate selle faili. Saate siis oma jutud siia juurde rääkida, selgitada ja siis näiteks siit edasi kerida, rääkida ja siis kui te enam ei soovi ekraani jagada, siis panete lõpeta jagamine. Siis naasete tagasi sinna Google Meeti keskkonda, eks siis te peate nagu enda jaoks enne korraks läbi harjutama selle, et kus te siit alt äärest need õiged nõpud üles leiate, et missuguse akna või mis asja te parajasti siis avate. Aga kõige tähtsam on siis esita nüüd ja kogu teie ekraan.